ethevet panonglor pu kali, pini dak the throksi do, laso angbong pen athepi abang lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council atum ningkan 2017 aningkan alom penlo Karbi Anglong arat aphan kechak, kechak lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council aphan salajong akaprek a-voter list dopo, lapen halabangso voter list along pen abangke keche kebe amen kangthanji aphan aron pinchongpo pulo. Guwahati High Court along kethakdun abangke chiklo jon throk angbong selampo pulo. Seta nonke ningkan chiklo jon throk kalilo, ningkan throk ta dam-etlo. Seta pini arni anta aron abang pinchongchedet amat pangsamri amat chongthuidetlo. Komantulo keklem lang, komantulo dak Karbi Anglong arlo nangcherai thip akeche kebe atum amen kangthanpo. Amen kangthanji kalisi dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo Ajit Kumar Dey pu non abang avedetlo, arnam arni man tanglo, non sorsa det nangnaklo. Hala Ajit Kumar Dey aphansi Dey abang kali, Dey Bongali abang. Alangliphansi dak Karbi Anglong Autonomous Council along abangke dunmaiphu, mate Deputy Speaker areng abang pidetlo. Lapen adunthu abangke, Hemprek abangke, anarni abangke, Karbi Anglong arat kekroi abangke, jok aparty, jok asong ta, Hemprek aphan kekroi pusi mathabom. Seta ajir keding pen APHLC atum kepubomlo, BJP atum kekroikre pu. Seta mela ke aning arlo alam cholang, chepatujoilang. Seta pining an abangke, hala aning arlo alam nangchonphunlo. Nangchonphunlo nonke Numal Momin ta ningjedetlo ke dei. Numal Momin ta pechonphunlo, Autonomous State mate Hemprek kehanglote Karbi Anglong ke aphi kachiruilo pu. Aphi kachiruilo, loss pu. Kachilutlo pusi kipu. Pulote Hemprek ke aning hanghe. Himanta Biswa Sarma, BJP atai pu ta Karbi Anglong vanglo, alangliphan ta arjulo, bang kipu abangke, Karbi Anglong ke Autonomous State kalilo, Super State lo pusi lampar ningje tekang. Super State lo pulotangte dak India along state ko-an ma kedo pen, na kedo-an pen ta Karbi Anglong helo kachingthurneilo pusi lampar ningje tekang. Seta dak abangke kejun alang ta rivunglang. Lason keduk kesung ahutsi lampar ningje tekang. Lapen nangpipelo, Hemprek nangpipelo, kroikrelo puke chepeklangdaklo, Himanta Biswa Sarma, athema alangli pherangke aphansi kethaklo, neli rideng along kopima kedo-an ke ne pithailo, thangta avelo puke ante. Pulotangte Hemprek ta avelo, Hemprek ta avelo, thangta avelo. Himanta atum arideng pen nangkepiji ason thangta avelo pu tardaklo. Ante kopisi non BJP along kedobom, inut banghini a-Karbi Anglong aso atum, BJP atum Hemprek nangpiji mene pu, kopi athesi kachonghongbom nanglang. Avelo ke thangta. Jo lahelo. Lapen non tumi tumi dik het abangke, Tuliram Ronghang kehai abang ningje thulo, keche kebe atum aphanta longle patta, list abang kali. List abang kali, miyadi patta piji pu pulo. Lake English atum kipu final, final nail in the coffin pu he. Non ke la kejutsi agujallo. Ilitum aphan nangkepipji, nangkedip hetji, nangkangkirji aphan gujal la kejutsi agujallo. La nangsak thiplote avelo kejutlo. Lasi keche kebe aphan longle apatta miyadi patta piji puke Karbi Anglong arat ke kroikredet nangji. Laso kekroikre alam ke kadokave ta aning arlo alam chepeklang nangji pusi laso a-rally pini vang pen nelitum Karbi Anglong arat aphan pachini ingtung pen than ingtung lahelo.